Täna räägin sulle, mis asjad on ühe käe flasoletid. Ehk siis, kus sa kasutad vasakut kätt siin nootide vajutamiseks ja siis samal ajal teed ühe käega parema käe flasoletti. Nagu me teame, siis flasolett tekib siis, kui võrdsed osad lähevad keele peal kõlama. Ja ühe käe flasolett käitub tegelikult täpselt samamoodi nagu kahe käe oma. Kahe käe omal on lihtsalt see, et üks käsi võitab siit ja teine tõmbab. Aga ühe käe flasolettis teeb mõlemat ülesannet üks ja see sama käsi. I-sõrme paned siia 12. vahe kriipsu juurde ja A-sõrmega tõmbad. Seda kindlasti harjuta alles siis, kui sulle tavaflasolett juba töötab, aga kui sul ei tööta, õppi see tavaflasolett ilusti selgeks samal. Alguses ongi, proovi see 12. vahe flasolett iga keele peal kõlama saada. On olemas ka pöidlaga flasolett. Niimoodi, et I-sõrm on jälle siin ja siis pöial tõmbab. Aga see on pisut keerulisem õppida. Seda on, kasutatakse osades lugudes. Ehk siis, kui sul on vaja bassid flasoletiga mängida, aga samal ajal siis sõrmi vabaks jätta. Muudel juhtudel kasuta ikkagi seda varianti flasoletti jaoks. Kui sa oled selle ühe käega tegemise flasoletti jõusti kõlema saanud, siis sa saad hakata õppima juba seda, mille jaoks need mõeldud on. Kui sa paned esimesel keelel, esimese sõrme esimesse vahesse, siis see keskmise koha flasolett rändab ühe vahepeale kõrgemale. Ehk siis lahtine. Siin ei ole midagi praegu. Aga nüüd panen esimese sõrme peale. Ja saan siit flasoletti. Panen teise sõrme peale teine vahe. Ehk siis siin rändab, panen ühe juurde, ühe kaupa juurde. Siin rändab see keskmine flasolett siis kaugemale. Ja see töötab kõigil keeltel. Kui oled saanud juba selle flasoletti ka tööle, siis järgmine samm edasi raskusastme mõttes on see, et sa mängid samal ajal ka pöidlaga bassi. Näiteks on see lugu. Ehk siis pöial. See on ainus, üks ainsaid kohti, kus tohib seda nii-öelda vale liigutust teha, et pöial läheb peopessa. Sul lihtsalt ei ole muud varianti, sellepärast, et sul on A-sõrmega vaja tõmbata, I-sõrme hoida siin ja sa mängid pöidlaga siia keskele. Selles loos on muidugi drop D. Kui sa tahad teada, kuidas drop D käib, vaata minu drop D videot. Ja siis tuleb kuus pes. Flasolettide harjutamist ja näeme juba järgmises videos.